Wow. Good morning. I was in tears with the song. Thank you, Lord Jesus. Praise you. Ua Vajtswv tsaug, hnub no kws xib fwb Nyiaj Looj assign kuv los coj peb kawm Vajtswv txoj lus ua ke hnub no. Es hnub no uas peb yuav los kawm Vajtswv txoj lus ua ke yog peb los kawm the Lord's Supper yom, the Lord's Supper. Ces thaum uas kev txhawj los npus mas nkawd hais rau peb hais tias nkawd yuav uas tshais no ces peb kuj tu siab kawg, tsis xav kom nkawd tshais. Ces rooj tsav xwm muab tau daim picture rau nkawd yog the Lord's Supper. So when you look at that picture in your house, know that you are blessed. Vajtswv pub koob hmoov rau neb thiab pub koob hmoov rau peb sawv daws. Es hnub no Vajtswv txoj lus mas nws yuav ntev tsawv, nej ua siab ntev uas mloog, qhib nej lub siab txais tos Vajtswv koob hmoov hnub no. Nej yuav tau txais koob hmoov, peb sawv daws tau txais koob hmoov los txog ntawm tus Tswv rooj mov. Yog nej muaj Vajtswv txoj lus no ces nej nrog kuv peb nyeem ua ke, thov caw nej sawv daws peb fwm tus Tswv txoj lus, peb nyeem Vajtswv txoj lus ua ke. Hnub no peb yuav nyeem First Corinthians 11:23 to 26, yog New King James Version. Ces yuav nyeem nqe 23 txog nqe 26, es kuv yuav nyeem lus Meskas thiab lus Hmoob ua ke. Yog nej npaj tau los nej nyeem nej phau, yog nej npaj tsis tau los peb nyeem ua ke rau daim screen yom. Mas Vajtswv txoj lus teev tseg li no, Vajtswv txoj lus teev tseg hais tias nqe 23, For I received from the Lord that which I also delivered to you, that the Lord Jesus, on the same night in which he was betrayed, took bread. And when he had given thanks, he broke it and said, Take, eat, this is my body, which is broken for you. Do this in remembrance of me. In the same manner, he also took the cup after supper, saying, This cup is the new covenant in my blood. This do as often as you drink it in remembrance of me. For as often as you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death till he comes. Mas lus Hmoob mas hais no, lus Hmoob nqe 23 hais tias, Tej lus uas kuv twb qhia rau nej lawm yeej yog tus Tswv tej lus. Hmo luag ntxeev siab rau tus Tswv Yexus, nws muab ib lub ncuav los, nws ua Vajtswv tsaug, nws muab lub ncuav ntawd ntais thiab nws hais tias, Lub ncuav no yog kuv lub cev uas kuv muab rau nej. Nej ua li no nej thiaj yuav nco ntsoov kuv. Thaum noj hmo tag, nws muab ib lub khob los ua ib yam nkaus li ntawd, thiab nws hais tias, Lub khob no yog Vajtswv tej lus cog tseg tshiab uas muaj kuv cov ntshav ua lub cim nias rau. Thaum nej haus lub khob no nej thiaj yuav nco ntsoov kuv. Nqe 26, rau qhov txhua zaus uas nej noj lub ncuav no thiab haus lub khob no, yog nej qhia tus Tswv txoj kev tuag mus txog hnub tus Tswv rov qab los. Caw nej sawv daws sawv peb thov Vajtswv. Txiv Vajtswv ntuj, ua koj tsaug, qhuas koj, fwm koj lub koob lub npe, ua koj tsaug. Es nyuag yaus thiab peb cov kwv tij ntseeg los sawv ntawm koj xub ntiag yog los ntawm koj tus tub uas peb tus Tswv uas yog Tswv Yexus lub npe uas muaj hwj chim thiab zoo kawg nkaus. Es txiv Vajtswv ntuj, nyuag thov caw nyuag tus xib fwb uas peb tus xib fwb yog Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv, coj nyuag yaus piav koj zaj lus hnub no kom meej kom tseeb. Es xib Vaj Ntsuj Plig, peb cia siab hais tias koj yuav nthuav txiv Vajtswv ntuj txoj lus thiab nws cov koob hmoov nyob hauv nws txoj lus no rau peb lub neej kom tshwm sim hnub no. Es kom peb txhua txhua tus uas hnov nyuag lub suab no uas yog koj siv nyuag lub tshuab no txhais koj li lus, es kom koj li lus hauv txoj lus no tshwm sim rau peb lub neej. Es peb ua koj tsaug txiv Vajtswv ntuj, peb taij thiab thov los ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe, muaj hwj chim kawg nkaus. Amen. You may be seated. Lus qhib thawj, introduction, creation and restoration through the act of eating. tsim thiab kho los ntawm txoj kev noj. Hnub no peb yuav noj tus Tswv rooj mov, tab sis peb noj tom qab uas Vajtswv txoj lus, peb kawm Vajtswv txoj lus qhuab qhia tag peb mam li noj ua ke. Nej cov nyob tom tsev, nej npaj es ib pliag peb uas noj no ces sawv daws noj ua ke. Thiab nej cov uas mloog zaj lus qhuab qhia no yav tom ntej na, nej mloog tas nej mam li noj los yeej tau. Mas hnub no yog, lub no yog muaj tej mob nkeeg nyob hauv nej lub cev, tsis hais mob yam dab tsi, nyuaj siab los yog muaj tej yam tshwm sim hauv nej lub neej es nej tsis xav tau na, npaj es muab los qhia rau Vajtswv. Yog zoo mas yog muab sau cia es sau qhia Vajtswv mas qhov no yuav ua rau peb nco qab zoo dua. Mas ib pliag peb noj tus Tswv rooj mov mas kuv yuav taij tus Tswv muab cov teeb meem ntawd daws tawm mus. Tom qab peb saib Vajtswv txoj lus hnub no tag mas peb yuav to taub zoo txog qhov thaum Vajtswv tsim tau peb tib neeg es peb plam ntawm nws xub ntiag lawm. Mas Vajtswv txoj lus mas thaum nws tsim peb mas peb plam lawm yom. Yog li ntawd mas vim tib qho hais tias nws txwv kom tsis pub peb noj lub txiv xwb. Mas peb paub hais tias peb pog Koob Ivas thiab yawg Koob Adas nkawd mus noj lub txiv paub phem paub zoo los paub zoo thiab paub phem ces peb plam lawm. Meskas hais tias, through the act of one eating, creation has fallen. Mas yog li ntawd, vim li ntawd Vajtswv thiaj los kho peb kom peb rov qab mus cuag tau Vajtswv li qub. Qhov no yog Tswv Yexus tes hauj lwm uas Tswv Yexus los kho peb kom peb rov qab mus cuag tau Vajtswv los ntawm tus ntoo khaub lig uas Tswv Yexus ua tiav los. Mas hnub no kuv yuav piav los yog qhia ntau dua li thej xav na. Yog peb saib Tswv Yexus tus qauv mas Tswv Yexus yeej qhia ntau dua li thej xav na. Thiab yog Vajtswv txoj lus hnub no nej hnov es nws daws tau tej teeb meem hauv nej lub cev los hauv nej lub neej na, no ces qhia rau peb cov xib fwb thiab peb cov txwj laug rau qhov tias nws txhawb txhua tus lub zog. Mas peb mus saib uas xib Paulus qhia peb txog tus Tswv rooj mov, yog Paul's instruction to receive the Lord's Supper. Cia peb saib peb yam, yam ib yog kev soj ntsuam txog noj nws rooj mov, examine yourself before partake the Lord's Supper. Peb ntau tus tsis to taub qhov no. Ob txais tus Tswv rooj mov, receive the Holy Communion, peb cawm rov qab, restoration. Mas ib, kev soj ntsuam txog tus Tswv rooj mov, examine yourself before partake the Lord's Supper. Maybe you guys can change to the next slide. Qhov uas xib Paulus yws cov kwv tij ntseeg hauv pawg ntseeg Kauleethaus mas twb yog lawv saib tsis tau tus Tswv rooj mov. Lawv saib tus Tswv rooj mov tsis tsim txiaj, tsis tseem ceeb, tsis muaj nqis. Mas tus Tswv rooj mov mas nws muaj ob theem. Thawj thawj theem mas yog tus Tswv lub cev los yog lub ncuav, ho theem thib ob theem tom qab mas yog tus Tswv cov ntshav uas yog lub khob. Mas nyias muaj nyias txiaj ntsim. Qhov teeb meem pawg ntseeg Kauleethaus, xib Paulus yws lawv mas vim lawv tsis saib tus Tswv rooj mov li no es lawv muab sib xyaw na. Ces peb nyeem mas peb paub hais tias lawv ib txhia mas xub noj tus Tswv rooj mov tsau npo thiab ib txhia mas tseem qaug cawv, ho ib txhia mas tshaib plab. Qhov teeb meem uas xib Paulus yws pawg ntseeg Kauleethaus. Mas yog peb mus saib Vajtswv txoj lus mas peb tus Tswv, Tswv Yexus, nws xub xub muab lub ncuav coj los mas nws muab los ua Vajtswv tsaug tas mas nws muab ntais. Mas nws ntais lub ncuav tas mas nws mam hais rau lawv tias nej txhua tus cia li txais mus noj, qhov no yog kuv lub cev uas yog muab rau nej. Mas thaum uas lawv noj lub ncuav ntawd tag, lawv noj hmo tag lawm, mas tus Tswv mam mus muab lub khob, Mas tus Tswv mam li los hais tias lub khob no yog kuv cov ntshav uas cim tshiab rau nej, nej txais mus haus zam sawv daws lub txim. Mas nws muaj ob theem. Qhov teeb meem uas cov kwv tij Kauleethaus tsis tau koob hmoov es lawv noj Tswv Yexus, cov teeb meem xwm txheej tshwm hauv lawv lub neej raws li Vaj Lug Kub teev, teev ib txhia muaj mob, ib txhia qaug zog thiab ib txhia tsaug zog lawm. Meskas mas hais tias tsaug zog, tab sis Hmoob mas hais tias tuag lawm. Mas lo tsaug zog no mas txhais hais tias lawv nim no uas tuag ntxov dua li lawv lub sij hawm, tsis txog lub sij hawm koj los laus koj mam tuag. Mas qhov tshwj xeeb mas Vajtswv yuav tsum muaj kev cai tswj fwm nws rooj mov, vim hais tias rooj mov no mas nws tseem ceeb heev rau koj thiab rau kuv. God have to police it. Yog tias Vajtswv tsis ua li ntawd, Vajtswv tso plhuav li tom chiv keeb thaum nws tsim tau peb tib neeg, nws hais tias cia lawv kav no, no condition attached. Mas peb paub hais tias ib pliag xwb ces peb tib neeg twb plam lawm, ces rooj mov no los peb yuav plam tib yam. Yog li ntawd mas Vajtswv thiaj li muaj cov kev cai no los tswj nws rooj mov rau qhov tias tseem ceeb. Mas peb mus xyuas nim no uas Vajtswv txoj lus sib Paus Lus teev tseg li cas txog uas qhov teeb meem uas cov pawg ntseeg Kauleethaus ntsib. Mas lus Meskas hais no, nqe 27 mus txog nqe uas 32 mas lus Meskas hais no, peb yuav saib lus Meskas xwb, lus Meskas thiab lus Hmoob. Mas lus Meskas hais no, therefore whoever eats this bread or drink this cup of the Lord in an unworthy manner, unworthy manner, will be guilty of the body and blood of the Lord. But let a man examine himself, and so let him eat of the bread and drink of the cup. For he who eats and drinks in an unworthy manner eats and drinks judgment to himself, not discerning the Lord's body. Qhov teeb meem mas lawv tsis nco txog los lawv tsis paub meej meej hais tias tus Tswv lub cev yog li cas. For this reason many are weak and sick among you, and many sleep. For if we would judge ourselves, we would not be judged, but when we are judged, we are chastened by the Lord, that we may not be condemned with the world. Mas lus Hmoob hais no, lus Hmoob hais tias, yog li ntawd tus uas tsis hwm tus Tswv, nws cia li noj tus Tswv lub ncuav lossis haus tus Tswv lub khob, tus ntawd muaj txim vim nws ua txhaum tus Tswv lub cev thiab tus Tswv cov ntshav no. Mas vim hais tias lawv tsis hwm, pawg Kauleethaus lawv tsis hwm tus Tswv, tus Tswv tes hauj lwm uas tsim txiaj heev, mas thiaj li yog li ntawd mas lawv thiaj muaj txim. Rau tias cov kwv tij ntseeg no mas lawv yeej tau txais txoj kev cawm dim lawm es qhov teeb meem lawv ntsib na. Yog li ntawd txhua tus yuav tsum ua tib zoo xav tso mam li noj lub ncuav thiab haus lub khob, rau qhov tus uas noj lub ncuav no thiab haus lub khob no yog nws tsis ua tib zoo xav txog tus Tswv lub cev, mas yog nws rov ua rau nws raug txim. Mas yog koj noj tus Tswv rooj mov es koj noj lub ncuav es koj cia li lam tau lam noj es koj saib tus Tswv tsis tsim txiaj no ces cov teeb meem tshwm sim. Mas kuv muab daim duab kom peb nco hais tias yog vim li cas tus Tswv lub cev nws tseem ceeb ua luaj li ntawd es koj noj nws rooj mov koj yuav tsum nco txog nws lub cev, koj paub kom paub nws lub cev meej meej hais tias not discerning the Lord's body no yog. Mas tom Yaxayas tshooj 52 nqe 14 mas Vajtswv txoj lus teev tseg hais tias Tswv Yexus lub cev mas nws lub ntsej muag mas puas txog theem hais tias koj saib tsis yog ntsej muag neeg na. Ho tus Tswv lub cev mas puas txog theem hais tias koj saib tus Tswv lub cev mas tsis zoo thooj li neeg lub cev. Meskas mas Meskas hais tias his image was marred beyond recognition. Nws lub cev raug puas tsuaj npaum ntawd vim daws koj thiab kuv lub cev xwb. Yog li ntawd mas peb yuav tsum nco meej meej paub meej meej hais tias peb noj tus Tswv lub ncuav no yog tus Tswv go through terrible torture for you and me. Vim qhov uas nws noj thiab haus ntawd twb yog vim li ntawd nej cov thiaj muaj ntau leej muaj mob na yom. Ces nws piav mus txog tias yog ua li cas ces raug txiav txim, thiab yog peb tsis txiav txim rau peb tus kheej ces Vajtswv txiav txim rau peb. Tab sis nqe kawg mas nws hais no, nws hais tias, Tiam sis thaum tus Tswv rau txim rau peb twb yog nws qhuab ntuas peb kom peb thiaj tsis nrog neeg ntiaj teb raug txim, thiaj tsis nrog neeg ntiaj teb raug txim. Mas nqe no mas piav meej meej hais tias lawv cov Kauleethaus txawm lawv ntsib cov xwm txheej ntawd los lawv tsis plam lawv txoj kev cawm dim, they do not lose their salvation. Mas qhov uas nws piav no mas kom peb nco meej meej hais tias discern the Lord's body. Ces theem thib ob, theem thib ob yog txais tus Tswv rooj mov, receive the Holy Communion. Mas peb yuav saib uas ib nqe dhau ib nqe, nqe 23, 24, 25, 26. Mas thawj thawj nqe, nqe 23 Vajtswv hais tias, lus Meskas, For I received from the Lord that which I also delivered to you, that the Lord Jesus on the same night in which he was betrayed took bread. Lus Hmoob hais tias, tej lus uas kuv twb qhia rau nej lawm yeej yog tus Tswv tej lus no na, ces Vajtswv hais rau koj thiab kuv, Vajtswv hais rau koj thiab kuv. Hmo uas luag ntxeev siab rau tus Tswv Yexus nws muab ib lub ncuav los. Mas lub ncuav, can we show the picture of the matzah bread? Lub ncuav mas hauv phau Vaj Lug Kub mas tsuas teev hais tias, nim no uas tus Tswv muab lub ncuav. Ces raws li Meskas, peb to taub lus Meskas hais ces yog a loaf of bread los yog a piece of bread los ib daim khaub cij. Ho peb Hmoob mas peb to taub hais tias peb muab lub ncuav uas twb ci siav lawm. Tab kuv tus phooj ywg ua hauj lwm nrog kuv nws yog cov neeg Jewish mas nws qhia kuv no, nws hais tias lawv cov Jewish mas thaum lawv noj pluas mov uas ua kev cai hla dhau no mas lawv siv hom matzah bread no. Mas daim matzah bread no mas nws zoo muaj ntsis thooj li cracker, mas nws to qhov thiab nws nkig thiab nws kub hnyiab. Mas lub sij hawm Easter week mas cov matzah bread no mas tuaj teb chaws Yixalayees tuaj mas yog cov ncuav tsis xyaw keeb, tshwj xeeb tom Southfield es cov neeg Jewish coob coob na mas lawv muaj cov bread no muag rau tom Meijer tom Kroger. Tab sis dhau Easter week lawm ces cov ncuav no rov qab muaj xyaw keeb. Mas lub sij hawm peb tus Tswv Yexus noj pluas mov kev cai hla dhau nyob hauv nroog Yeluxalees nws noj nws 12 tus thwj tim in the upper room na, lub upper room no mas niam ntxoov hluas wb twb mus txog. Mas Tswv Yexus lawv noj hom ncuav no, lawv noj this type of matzah bread. Tab sis qhia rau peb kom peb sawv daws to taub hais tias yog peb tsis muaj matzah bread los tsis txhais hais tias koj yuav tsum siv matzah bread, rau qhov tias Vaj Lug Kub tsis tau teev hais tias peb yuav tsum siv matzah bread. Tab sis vim hnub no kuv qhia Vajtswv txoj lus txog pluas mov ces kuv mus nrhiav tau cov matzah bread no ces peb noj cov ntawd. Mas peb saib ntxiv yog nqe 24 yom. And when he had given thanks, he broke it and said, Take, eat, this is my body, which is broken for you. Do this in remembrance of me. Lus Hmoob hais no, nws ua Vajtswv tsaug, nws muab lub ncuav ntawd ntais thiab nws hais tias, lub ncuav no yog kuv lub cev uas kuv muab rau nej no na yom. Given to you and I, muab rau koj thiab kuv. Nej ua li no nej thiaj li nco ntsoov kuv. Lo lus nug mas yog ua cas tus Tswv thiaj muab lub ncuav ntais? Why does he break bread? Why does he break it? Tus Tswv muab lub ncuav ntais ua ntej rau qhov tias lub ncuav no yog peb tus Tswv lub cev uas raug tsim txom. Hmoob hais tias raug ntaus raug nplawm, nqaij ntuag ntshav nrog, nws lub cev raug puas tsuaj rau koj thiab rau kuv. Mas yog li ntawd mas tus Tswv thiaj li ntais, mas nws ntais lub ncuav no mas piav txog nws yuav mus raug kev tsim txom ua tom lub Garden Gethsemane na, es lawv txhom nws, lawv coj nws los rau txim rau Sanhedrin thiab uas Philaj thiab Helauj lawm. Mas yog li ntawd, thaum peb noj tus Tswv rooj mov, txawm koj noj hauv no los xij peem, noj tom tsev los xij peem, ho noj tom sawv daws tej vaj tsev peb sib ntsib los peb yuav tsum xub muab lub ncuav ntais peb mam noj, es peb nco txog tus Tswv lub cev uas raug puas tsuaj. Qhov no yog qhov uas peb yuav tsum nco ntsoov ua. Mas tom 1 Petus tshooj 2 nqe 24 hais tias, vim yog nws lub cev uas raug nplawm cov qhov txhab ntawd na mas twb kho koj zoo lawm no na yom. By his stripe you were healed. through the Lord's broken body. That's what we must remember. Nqe 25. In the same manner, he also took the cup after supper, saying, This cup is the new covenant in my blood. This do as often as you drink it in remembrance of me. Lus Hmoob, thaum noj hmo tas nws muab ib lub khob los ua ib yam nkaus li ntawd, thiab nws hais tias, Lub khob no yog Vajtswv tej lus cog tseg tshiab uas muaj kuv cov ntshav ua lub cim nias rau. Thaum nej haus lub khob no nej thiaj li nco ntsoov kuv. But can you show a picture of the pomegranate? Yeah. Yeah. Lus Meskas mas hauv phau Mathais, Malakaus thiab Lukas mas tsuas teev hais tias lub khob xwb, ho peb phau Hmoob mas Xwb Nyiaj Looj txhais hais tias lub khob cawv txiv hmab. Mas peb paub hais tias lub khob cawv txiv hmab no mas muaj cov kua cawv nyob hauv mas yog Tswv Yexus cov ntshav uas zam koj lub txim thiab zam kuv lub txim huv huv du du meej meej tiav tiav li lawm. Mas yog li ntawd mas nws thiaj hais tias nej haus mas nej nco ntsoov kuv no yom. Mas peb Hmoob district thiab peb pawg ntseeg mas peb official position mas peb haus cov kua txiv hmab uas tsis muaj cawv xyaw. Mas qhia kom meej rau peb sawv daws hais tias hnub no peb haus cov pomegranate juice mas raws li kuv xav mas cov kua txiv no mas nws doog tau liab liab na. Tab sis tsis txhais hais tias koj yuav tsum siv cov no thiaj yog. Koj siv grape juice los yeej tau, rau qhov tias grape juice mas yog lub txiv uas txi ntawm tsob hmab thiab yeej liab txaus lawm, kom peb to taub li ntawd. Nqe 26. As often as you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death till he comes. Lus Hmoob, rau qhov txhua zaus uas nej noj lub ncuav no thiab haus lub khob no, yog nej qhia tus Tswv txoj kev tuag mus txog hnub tus Tswv rov qab los. Mas lo lus often, as often los txhua zaus no mas there's no limit. There's no set number. Tsis tau teev tseg hais tias koj tsuas noj ib zaug, nyob li peb pawg ntseeg peb noj ib hlis ib zaug yom. Koj noj li cas los tau, koj noj ib hnub peb plaub zaug los tau, koj noj txhua txhua hnub los tau, koj noj ib hlis ib zaug li peb los tau. There's no set number. It's as often. Mas niam Ntxoov Dua yeej testify tau hais tias, I try to receive the Lord's Supper daily. Mas tej zaum kuv tseem noj peb zaug ib hnub na. Mas cia peb saib Vajtswv txoj lus txog uas nim no cov pawg ntseeg thaum ub es cov ntseeg kwv tij ntseeg tshiab tshiab uas cov tub txib tes hauj lwm seb lawv hais li cas. Mas tub txib tes hauj lwm tshooj 20 nqe 7 thiab uas nqe 2, tshooj 2 nqe 26 mas teev tseg li no, tshooj 20 nqe 7 mas hais tias, On the first day of the week we came to break bread. Qhov no mas thaum Xib Paulus mus tom lub zos Troas es Xib Paulus yuav los mus rau Yeluxalees es lawv tuaj sib ntsib. Mas first thing they do is they break bread. Ho tom tshooj 2 nqe 26 mas cov kwv tij ntseeg tuaj ntsib hauv lawv tej vaj tej tsev mas they break bread. Yog li ntawd mas yog tias lwm hnub peb rov qab, peb cov small group rov qab sib ntsib tom peb tej vaj tej tsev na, mas txhua txhua zaus peb ntsib peb tsim nyog noj ntawm rooj mov rau qhov tias it's scripture. Theem peb, call restoration yog, lo lus Meskas hais tias restore, lo lus re no mas yog go back, rov qab. Ho store no mas yog rov qab mus nyob qhov chaw qub. Mas ib yam hais tias yog koj tsis xub nyob ntawd lawm mas there's no restore, there's no restoration. Ib yam hais tias phau ntawv no na nyob qhov no, es yog poob rau hauv los coj mus cia lwm qhov lawm mas different. Tab sis yog tias khaws phau ntawv no rov qab los rau qhov no no mas thiaj yog restore. Mas peb tus Tswv tes hauj lwm mas yog rov qab los restore peb rau qhov original position. Qhov no yog peb tus Tswv tes hauj lwm. Mas cia peb saib uas lub ncuav no yom, lo lus nug mas ua lub ncuav no es peb noj lub nyuag ncuav no xwb es yuav mus tseem ceeb npaum li cas rau koj thiab kuv peb txoj kev ntseeg. Mas cia peb saib uas tom Mathais tshooj 15 nqe 26, Vajtswv txoj lus teev tseg hais tias, But he answered and said, he no mas Yexus, It is not good to take the children's bread and throw it to the little dog no. Mas Tswv Yexus hais rau tus poj niam Ka na-as hais tias tsis tsim nyog muab cov me nyuam cov ncuav mus pov rau cov me nyuam aub noj no. Yog koj saib mas zoo li Tswv Yexus saib tsis taus tus poj niam Ka na-as ntawd. Tab sis peb paub hais tias tom qab tus poj niam Ka na-as no teb tus Tswv lo lus tas mas tus Tswv hloov es rov qab hais li cas? Tus Tswv tias, Great is your faith, woman no. Ua cas koj txoj kev ntseeg loj ua luaj li. Ces thaum tus Tswv hais li ntawd tag ces nws tus ntxhais cia li zoo tam sim ntawd lawm. Mas peb tus Tswv Suav hais tias bread, ncuav na, mas yog qhov kho mob no. That is why it's so important about the bread. Yog qhov kho mob. Mas cia peb mus saib tom Khiav Dim Exodus tshooj 12 no, yog hais txog qhov koob hmoov uas noj tus Tswv rooj mov. But can you put slide verse 7 to verse 11? Yeah. Mas vim peb sij hawm tsis tsawg ces kuv nyeem lus Meskas txog lus Hmoob kuv mam piav. And they shall take some of the blood and put it on the two doorposts and on the lintel of the houses where they eat it. Then they shall eat the flesh on that night roasted in fire with unleavened bread, and with bitter herbs they shall eat it. Do not eat it raw, nor boil at all with water, but roast it with fire, its head, its legs, and its entrail. You shall let none of it remain until morning, and what remains of it until morning you shall burn with fire. And thus you shall eat it, with a belt on your waist, your sandal on your feet, and your staff on your hand, so you shall eat in haste. This is the Lord's Supper, Passover. Mas ua yog li ntawd no, ua tom qab lawv noj rooj nyuag mov uas ua kev cai hla dhau no lawm na, lawv ho tau dab tsi no? Noj tus nyuag tsiaj ntawd, ua tom qab ntawd lawv ho tau dab tsi? Mas cia peb mus saib uas phau Ntawv Nkauj tshooj 105 nqe 37, Psalm 105:37. It's very important that you see this. He also brought them out with silver and gold, and there was none feeble among his tribe. Mas lus Hmoob hais tias, ces tus Tswv thiaj coj cov Yixalayees khiav tawm, lawv coj nyiaj coj kub ntau heev no nrog lawv mus, lawv txhua tus puav leej noj qab nyob zoo thiab muaj zog khov kho. Mas peb saib mas ua ntej uas lawv noj rooj mov ua kev cai hla dhau ntawd lawv yog neeg dab tsi no? Mas ua ntej ntawd mas lawv yog qhev na, the whole tribe, nyob teb chaws Iziv mas lawv yog qhev. Mas yog yus yog qhev no mas you have no right na. Kuv yog qhev mas kuv tsis muaj cai dab tsi hlo li, txhua tsav txhua yam mas yog kuv tus tswv li tag nrho, thiab kuv tsis muaj right li. Mas kuv nco kuv saib leej movie The Ten Commandments mas usually come in Easter, and in fact my kid bought me one. Mas koj saib uas the movie Ten Commandments mas cov taskmaster no yog mas lawv lam tau lam muab pa nplawm cov neeg Israel ntawd, lawv tej niag ncaws taw koj nkaug nroog los lawv tej niag nkaug riam rau koj li tsis muaj dab tsi tshwm qhov twg li na. Mas lawv yog cov neeg qhev, mas yog li no mas lawv yuav muaj mob ub mob no, tej tus lov npab tej tus lov ceg ua ntej lawv noj rooj mov kev cai hla dhau. Tab sis tom qab lawv noj pluas mov no tag mas muaj dab tsi tshwm sim rau lawv na? Something happened to 600,000 men. Mas lawv cov paub Vaj Lug Kub mas lawv tias 600,000 tus txiv neej thiab nrog poj niam me nyuam mas cov no mas nrog pog thiab yawg os, tib si os, non feeble, tsis muaj ib tug qaug zog li. Lawv noj pluas mov no. Mas cia peb mus saib uas Nim no uas lus Hmoob yog hais tias kom lawv txhua yim uas tua tsiaj noj muab tej ntshav tsiaj coj los pleev rau saum hauv qhov rooj thiab ob tug ncej qhov rooj no yog. Mas muab ntshav cim mas tus Vajtswv los tus tim tswv los tua Iziv cov tub hlob ntawd mas thiaj li tsis nkag rau lub tsev ntawd. Mas that is the sign of the cross future. Hmo ntawd yuav tsum muab cov nqaij ci noj ntxuag cov uas tsis xyaw keeb thiab noj ntxuag tej zaub iab kom tag. Nej yuav tsum tsis txhob noj nqaij nyoos lossis muab hau noj, tiam sis nej yuav tsum muab ci kheej, tsis txhob kaus plab, hnyuv thiab siab ntsws hlo li na. Mas daim duab mas ib yam peb ci npua nej hnub no na, yog peb ci npua mas koj ci lub taub hau tes taw nrog lub cev, tab sis mas peb kaus plab hnyuv lawm. Tab sis Vajtswv hais rau lawv hais tias nej ci nrog plab hnyuv tib si, nej ci mas nej noj tus kheej tag nrho. Yog noj tsis tag mas muab coj mus hlawv. Mas hais tias nej yuav tsum noj kom tas, tsis txhob pub seem ib qho mus txog tag kis kaj ntug li. Yog nej noj tsis tas nej yuav tsum muab hlawv huv tib si. Mas nqe 11 yog nqe uas peb yuav tsum ras meej meej yog, nej yuav tsum noj tsawg tsuag kom tas, rau qhov nej yuav tu nra sawv kev mus rau khau thiab tuav rawv nej tus pas nrig rau ntawm nej txhais tes no. Mas tshwj xeeb peb cov laus peb khiav rog mas peb paub qhov no zoo zoo no yom. Kom lawv yuav tsum noj maj nroos es nim no uas sia siv khov kho rau khau tib si tuav tus pas yuav tawm tam sim ntawd no na. Nws hais li ntawd. Mas nim no uas lawv noj li no tas mas lawv tawm, lawv tawm mas peb thiaj paub li nqe Vaj Lug Kub pom tas thiab hais tias tsis muaj ib tug qaug zog li thiab lawv muaj nyiaj muaj kub ntau heev. Ces lawv thau hlo lub teb chaws Iziv kev nplua nuj nrog lawv mus. Yog koj mus saib tom uas Numbers tshooj 7 mas piav txog thaum lawv nqa lawv cov nyiaj tuaj fij rau lub tuam tsev no mas tsheej niag tais nyiaj tsheej niag tais kub na. Ua ntej ntawd lawv yog qhia they have nothing. Tab sis tom qab ntawd lawm Vajtswv provide everything rau lawv. Ces cia peb saib Vajtswv txoj lus qhia txog Yexus kho peb rov qab los raug zoo nrog nws no yom. So, yog Tswv Yexus los kho li cas thiaj kho peb rov qab mus raug zoo nrog nws? Mas peb saib uas tom Lukas tshooj 24 nqe 30 rau 32, Vajtswv txoj lus hais no, cia kuv nyeem lus Meskas xwb. Now it came to pass, as he, no mas Yexus, he, Yexus, sat at the table with them, that he took bread, blessed it, and broke it. Mas thaum nws zaum nrog nkawd mas nws muab lub ncuav los mas nws ua Vajtswv tsaug thiab nws pub koob hmoov rau tas mas nws muab ntais, broke it, and he gave it to them, ces nws muab rau nkawd no. Nqe mus hais tias, then their eyes were opened and they knew him and he vanished from their sight. Mas peb nyeem Vaj Lug Kub mas peb paub hais tias ob tug thwj tim no mas sawv hauv Yeluxalees mus tom qab peb hnub Tswv Yexus tuag lawm es nkawd taug kev, es Tswv Yexus los nrog nkawd tab sis mas Vajtswv muab nkawd lub qhov muag thaiv nkawd tsis paub tias yog Yexus. Es ib tug thwj tim mas teev hais tias Cleopas, ho ib tug mas tsis teev. Ces nkawd thiaj li piav ces Tswv Yexus tias nej yuav ruam ua luaj li na. Ces Tswv Yexus piav hais tom Lukas mus txog ntua, tom Mauxes los mus rau cov cev Vajtswv txoj lus qhia txog tus Tswv hais tias yuav tsum raug kev txom nyem. Mas peb nyeem ntxiv mus, and they said to one another, did not our heart burn within us while he talked with us on the road and while he opened the scripture to us? Mas qhov no mas tseem ceeb heev li. Ib yam kuv xav bring nej attention rau lo lus new, K-N-E-W, thiab lo lus heart, H-E-A-R-T. Mas pom nim no uas Vaj Lug Kub teev mas ntawm Lukas tshooj 24 no mas sawv daws feem coob mas sawv daws ib txhia to taub, even phau NLT, New Living Translation thiab NIV mas muab txhais hais tias hearts, HEARTS, plural, hearts ob leeg. Tab sis phau King James Version thiab New King James Version mas hais tias heart singular, HEART singular. Mas kuv nug xib hwb Txawj Teeb rau tias nws paub cov lus Kilis zoo mas kuv nug xib hwb Txawj Teeb hais tias ua original version Greek yog txhais li cas. Ces xib hwb Txawj Teeb hais tias singular heart. Mas thaum nkawd taug kev Tswv Yexus los nrog nkawd no mas Vaj Lug Kub tsuas teev Cleopas xwb, tsis teev tus ib tug. Mas ib txhia scholar mas ntseeg hais tias tus tsis teev npe ntawd na yog poj niam, thiab tsis yog poj niam xwb, yog nkawd yog txwj nkawm. Rau qhov tias qhov key word mas yog heart singular. Mas tom uas chiv keeb thaum Vajtswv tsim Adas thiab Evas ntawd, Vajtswv tuav Evas tes los rau Adas, Adas hais tias they become one flesh, one person, ob leeg tab sis one person, one flesh. Adam knew Eve, the same word knew here is the same word, Adam knew Eve. Mas yog li ntawd mas kuv los kuv ntseeg hais tias tus thwj tim uas Vaj Lug Kub tsis teev ntawd yog poj niam thiab nkawd yog txwj nkawm. That's my belief. You can believe whatever, but that's what I believe. Mas yog li ntawd, vim hais tias peb saib tom chiv keeb mas thaum nkawd mus noj lub txiv Vajtswv txwv es paub zoo paub phem ntawd na, their eyes were also open, nkawd ob lub qhov muag qhib, tab sis mas qhib rau qhov tsis zoo. Nkawd qhov muag qhib, nkawd pom nkawd liab qab, nkawd qhov muag qhib nkawd ntshai, muaj kev ntshai, thiab nkawd qhov muag qhib nkawd ntshai Vajtswv nkawd khiav nkaum. Their eyes were open to the bad thing. Tab sis thaum Tswv Yexus los restore nkawd na, mas nkawd lub qhov muag qhib, nkawd paub tus Tswv no, nkawd paub tus Tswv thiab nkawd lub siab hais tias our heart were burning no, mas nkawd lub siab kub lug yuav mus nrhiav tus Tswv thiab nkawd tsis ntshai tus Tswv lawm. That's what Jesus restore us to the original position. Mas Vaj Lug Kub teev hais tias tom Garden Gethsemane es ua ntej Tswv Yexus mus raug tsim txom ntawd mas Lukas teev hais tias he sweat and he drop of sweat drop like blood on the ground. Mas thaum nkawd poob kev txhaum, Vajtswv foom rau lub daim av tsis zoo, es nkawd yuav tsum tawm fws nkawd thiaj khwv tau noj. Mas Yexus los mus restore qhov ntawd tib si, nws tawm fws, nws restore qhov peb txiv neej tawm fws thiab nws cov ntshav nrog cov rau daim av es daim av raug foom ntawd lawm na, he also restore the ground. Mas yog koj thiab kuv peb ntseeg Vajtswv mas the ground we all walk on is no longer cursed, it's a blessed ground. Es koj saib uas nws restore haiv neeg Yixalayees es lawv noj tus tsiaj ntawd na, we have better, we have the substance, Meskas hais na yog, we have Jesus' own body and we have Jesus' blood. Mas we will have better thing than the Israel. Kom peb to taub meej meej li ntawd. Mas qhov teeb meem uas tshwm sim hauv peb lub cev es nws tsis tsim nyog nyob hauv na, rau qhov tias Yexus twb them tag lawm. Yexus lub cev uas raug puas tsuaj ntawd twb them tag lawm. Yog tus tsiaj mas taub hau tes taw nrog nruab nrog tib si, mas Tswv Yexus lub cev puas tsuaj, koj twb tsis paub hais tias nws yog neeg ntawd na. Txhua tsav txhua yam Tswv Yexus lub cev twb puas tsuaj rau koj thiab kuv lawm. Txawm teeb meem dab tsi nyob hauv koj lub cev los koj nco ntsoov hais tias Tswv Yexus lub cev twb raug puas tsuaj lawm los hloov qhov teeb meem hauv kuv lub cev lawm. Yog li ntawd mas kuv lub cev yuav tsum zoo raws li Tswv Yexus lub cev raug puas tsuaj anything. Yog nyiam mob plab mob taub hau, mob raum, whatever, niam txiv tsis haum, me nyuam tsis sib haum, tsis muaj hauj lwm zoo ua, tsis muaj nyiaj them nqi los Tswv Yexus twb kho qhov ntawd ua ntej rau koj thiab kuv tas, Tswv Yexus mam mus tuag txhiv peb. Qhov no yog qhov uas Tswv Yexus los ua meej meej thiab tseeb tseeb rau koj thiab kuv. So we are blessed. We are no longer cursed because of what our Lord have done. Dhau no mus ces peb yuav noj tus Tswv rooj mov. Ces uas kuv muab instruction rau nej ua ntej peb noj. Mas hnub no peb noj uas tus Tswv rooj mov mas vim hais tias ua ntej nws yuav noj rooj mov ntawd mas nws muab lub ncuav los mas nws ua Vajtswv tsaug tag mas nws muab lub ncuav ntais mas nws mam muab rau nws cov thwj tim. So we gonna do the same. Ces kuv yuav thov Vajtswv rau cov ncuav no tag ces kuv yuav xub xub ntais ces kuv mam cev rau kev txwj laug Tswv Feej thiab kev txwj laug Isaac nkawd ces nkawd mam muab ntais. Mas vim hais tias cov ncuav no nws nkig nkig na, mas thaum ua li no mas nkawd los sawv pem no mas nej cov sab xis no ces sawv los hauv plawv ces los nqa muab ib lub phaj nrog khaws ib daim ncuav thiab khaws ib lub khob, ces nej mus rov qab zaum, ho cov sab tim no los los hauv plawv no los khaws mus rov qab. Mas thaum nej rov qab mus zaum tag na, mas kuv mam thov Vajtswv rau nws lub ncuav thiab, ces nws thov tag kuv thov tag peb mam noj lub ncuav. Ces noj lub ncuav tag, kuv mam thov Vajtswv rau lub khob mas peb mam haus lub khob tag, ces mam thov Vajtswv kaw na, ces yuav mus raws li no. Ces thaum uas kuv thov Vajtswv ces kev txwj laug Ose yuav los ntaus suab rau peb uas peb noj tus Tswv rooj mov. Mas thaum peb noj tus Tswv rooj mov mas nej txhob maj maj. Mas koj ntais lub ncuav koj noj mas koj qhia Vajtswv qhov teeb meem puas tas kuv hais na, teeb meem dab tsi xij peem. Koj hais tias tus Tswv lub cev na twb puas tsuaj lawm mas qhov teeb meem nyob hauv kuv lub cev no mas nws tsis muaj cai nyob, nws yog tub sab lawm, mas koj ntiab nws tawm na, rau tias Tswv Yexus twb kho lawm. Mas ua tib zoo txawm teeb meem loj teeb meem me dab tsi xij peem ntau tsawg los ua tib zoo hais, noj ib daig zuj zus, ces noj tag peb mam li haus nws khob uas no cawv. Peb haus nws khob cawv qhov peb txiav txim mas peb txiav txim hais tias nws lub cev twb kho peb cov mob zoo lawm, nws cov ntshav twb zam peb cov txim huv huv lawm no, qhov no qhov peb txiav txim. Peb haus, mas peb uas vim hais tias pandemic ces uas kev txwj laug uas Tswv Feej thiab Isaac nkawd los nkawd tsis muab tes uas tuav, peb muaj hnab ntawv, muaj hnab looj tes. Ces kuv yuav thov Vajtswv rau Father God, praise your name. Father God, thank you that you love us. And Father God, thank you that you first love us and the love you have given us is complete in Jesus Christ our Lord. Es Txiv Vajtswv ntuj, ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub, es ua koj tsaug rau peb tus Tswv, Tswv Yexus tes hauj lwm ua tiav los. Es Tswv Yexus, hnub no peb yuav noj koj rooj mov, es peb ua tsaug rau cov ncuav no, cov ncuav no yog koj lub cev. Es Tswv Yexus, peb txais koj lub cev, es ua koj tsaug, es peb ua koj tsaug rau cov ncuav no vim hais tias yog koj lub cev es peb yuav txais mus noj. Es nyuam yaus thov koj ua raws li cov koob hmoov uas nyob hauv lub ncuav no ua daws tej teeb meem nyob hauv peb lub cev, es ua koj tsaug peb txais koj lub cev, thiab peb yuav txais koj lub khob mus noj. Ua koj tsaug Tswv Yexus. Ces nej sawv los mus, nej sawv los mus sawv pem, sawv sab no los mus txais uas sab tom no, sab tom no sawv los mus txais no ces nej rov qab mus zaum. Mas thaum nej sawv los mus cia li sawv los mus mas nco hais tias teeb meem na yom, puas muaj teeb meem dab tsi nyob hauv yus lub cev nruab nrog uas tsis tsim nyog, nco txog qhov ntawd es thaum nej los mus zaum ces nej hais cov teeb meem ntawd qhia Vajtswv, es kuv yuav thov Vajtswv tawm tsam cov teeb meem ntawd, es tshem cov teeb meem ntawd. Yeej meem los mus. Daim loj daim me los tsis tseem ceeb os, qhov tseem ceeb mas thaum peb noj peb ntais. make it a little bit bigger, we have a lot, so make it a little bit bigger. Yeah. Yog tias yus tsis muaj teeb meem nyob hauv yus lub cev li los yog koj xav tau hauj lwm tshiab los yog koj xav muaj nyiaj them vaj, them nuj them nqi los hais tej ntawd qhia rau Tswv Yexus rau tias Tswv Yexus twb muab peb rov qab los tso rau qhov chaw qub uas thaum Vajtswv nyob es Vajtswv nrog nkawd taug kev thaum walk in the cool of the evening na. Ces peb twb rov qab los nyob qhov ntawd lawm, so we are in the blessed ground. Ces vim nyob hauv peb los nyob rau qhov blessed ground mas tom original lub vaj uas the Garden of Eden mas txhua tsav txhua yam Vajtswv muab provide tag nrho rau nkawd. Mas peb los txhua tsav txhua yam Vajtswv muab provide tib si rau peb. Vajtswv txoj lus tom Philippis hais tias, tshooj 4 nqe 19 hais tias, My Lord or my God shall supply all your needs according to his glorious riches in Christ Jesus. Mas Vajtswv txoj lus hais tias peb tus Tswv los yog Vajtswv yuav muab txhua tsav txhua yam rau peb los rau koj thiab rau kuv raws li nws txoj kev nplua nuj es nws muab no, uas yog nyob hauv peb tus Tswv yog Tswv Yexus. Ces txhua tsav txhua yam Vajtswv yeej muab tag tib si rau peb lawm. Peb tes hauj lwm ces peb, we simply accept it, peb txais xwb, peb txais xwb ces peb yeej tau tej koob hmoov ntawd li rau qhov tias Tswv Yexus twb coj peb rov qab los rau qhov chaw qub lawm. Noj kom tas thiaj tau koob hmoov. You must eat all of it. Yeah, must eat all of it. Noj tsis tas mas yuav tau muab hlawv no. But we have to eat all of it. Yeah. Ok, ces nej ua zaum es kuv thov Vajtswv rau peb na, thov koob hmoov rau peb txog nws lub cev ua ntej daim cuab. Tswv Yexus, nyuam yaus ua koj tsaug. Hnub no peb yog koj cov kwv tij ntseeg, es peb tuaj nyob qhov no peb twb mloog koj txoj lus tag, peb twb kawm koj txoj lus. Nyuam yaus twb muab koj zaj los piav rau peb cov kwv tij ntseeg tib si lawm, txog koj li koob hmoov, txog koj lub ncuav uas yog koj lub cev. Es Tswv Yexus, peb muab koj rooj mov tsaws rau ib qho chaw siab, peb saib koj tes hauj lwm yog tes hauj lwm tsim txiaj kawg nkaus li rau peb. Es peb nco koj txiaj ntsig, peb nco txog koj lub cev uas koj lub cev zoo zoo ntawd tsis muaj ib qho txhaum, tsis muaj ib qho dub li. Koj lub cev ntawd zoo zoo tsis muaj ib qho dab tsi puas li, tsis muaj ntshav siab, tsis muaj ntshav qab zib, tsis muaj mob plab, tsis muaj mob taub hau, tsis muaj mob raum, tsis muaj mob plawv, tsis muaj dab tsi li. Koj lub cev uas zoo tiag tiag li, koj cia koj lub cev raug puas tsuaj. Es koj lub cev raug puas tsuaj, koj cia lawv ntes koj ntawm Gethsemane mus rau tom lub Sanhedrin, lawv thuam koj, lawv nto ob ncauj rau koj, lawv ntaus koj, lawv ho cab koj mus rau Filaj, cov uas Filaj cov tub rog nim no thuam koj, ho cab koj rau Helauj, ho cab koj rov qab los rau Filaj. Es koj cia Filaj muab koj rau cov tub rog uas tawm tsam koj. Lawv muab lub kaus mom uas yog cov kaus mom uas pos es ntse ntse ntawd chob koj lub taub hau, koj cov nqaij txeej koj cov ntshav nrog. Lawv ntaus koj taub hau, lawv khi koj txhais tes, lawv ntaus koj ib ce, koj txhais tes raug ntsia rau ntawm ntsiav thawv, koj ob txhais ko taw raug ntsia rau ntsiav thawv, koj sab tav raug hmuv nkaug, koj lub cev raug nplawm, koj lub nraub qaum uas dawb huv raug nplawm, txoj hlua nplawm es muaj Cov ntsia hlau ntawd tus tub rog nplawm kiag rho hlo, rho los koj cov nqaij tawm plaws es pom pob txha pom tej nruab nrog. Qhov no twb yog koj lub cev raug puas tsuaj uas peb saib koj lub ntsej muag mas twb tsis zoo li neeg thiab koj lub cev tsis zoo li neeg, vim koj hlub peb Tswv Yexus. Es txhua tsav txhua yam teeb meem uas nyob hauv peb lub cev no koj twb hlub peb, koj twb kho peb tag nrho li lawm. Es Tswv Yexus, peb noj lub ncuav no yog koj lub, es peb muab ntais noj, es peb ntais li koj hais rau cov thwj tim, es peb noj, ces peb noj tam sim no koj lub ncuav no ces cov teeb meem uas nyob hauv peb lub cev uas tshwm sim no yog tub sab xwb, lawv tsis muaj cai. Ces los ntawm koj lub npe, los ntawm Tswv Yexus lub hwj chim, muaj hwj chim kawg nkaus, kuv tuav Tswv Yexus lub npe ntiab cov teeb meem no tawm tag nrho hauv peb cov kwv tij ntseeg. So you may take it. Ces nej noj ces nej hais rau Vajtswv hais tias muab lub ncuav ntais ces noj ces ntiab cov teeb meem ntawd tawm, rau qhov tias nws tsis muaj cai nyob hauv nej lawm. Yexus twb kho peb lub cev tag lawm. So I will also eat. Ces noj nco ntsoov ua tus Tswv tsaug txog nws lub cev uas raug puas tsuaj rau koj thiab kuv. Kev noj kev ua tsaug nco txog nws txiaj ntsim uas nws lub cev ntawd kho koj lub cev zoo du lug lawm. Noj kom tas, muaj pes tsawg nyob koj lub phaj los noj kom tas. Now I pray for the cup. Lord Jesus, we praise your name. Lord Jesus, we thank you for this cup of juice in my hand, in our hand. Es Tswv Yexus, los ntawm txoj kev ntseeg lub khob cawv txiv hmab no yog koj cov ntshav uas muaj lub cim nias tshiab rau peb, the new covenant. Es Tswv Yexus, ua koj tsaug raws li peb kev ntseeg lub khob no yog koj cov ntshav uas zam peb cov txim dub dub huv huv thiab meej meej li lawm. Es ua koj tsaug rau koj cov ntshav Tswv Yexus. Es txhua txhua zaus peb noj lub ncuav no thiab haus lub khob no, peb tshaj tawm, peb nco txog hais tias koj yog peb tus Tswv, es koj tuag lawm, peb tshaj tawm koj txoj kev tuag kom txog hnub koj rov qab los. Es Tswv Yexus, ua koj tsaug rau koj cov ntshav es peb haus mus es zam peb cov txim, peb lub txim txhua txhua huv huv meej meej du du li lawm. And Lord Jesus, thank you for your blood. We drink it for the forgiveness of all sins. Peb haus ua ke. Okay, please stand. We'll pray for closing. Father God, we praise your name. Father God, we thank you for your word today. Father God, your word is spirit and life to our flesh. And Father God, we thank you for your word. Your word is a living word because you live. And Lord, you are the same yesterday, today, and forever. And what we have learned, we have received the Holy Communion according to your word, according to your finished work. And Lord, we have done what you asked for, and therefore we are asking that the blessing in your word come to pass in our life today and from this point on. Therefore, in the name of Jesus, we expect that the blessing come to pass and sickness and disease leave our system and the blessing come into our body and peace and joy come to us. And Father God, your word is not just mere of power of speaking, but of power of demonstration. And we are looking for and thank you that power demonstrations are occurring right now to our member, to our believer, in the name of Jesus. Praise you, Father God. Amen. Ok, mus zoo na, txais Vajtswv cov koob hmoov hnub no. Thank you.